Reka kugira ngu nyineyo gibeyibi wangye naaza kumpeereza eki. Apaana. Marwa n'ako aku nyoko na sho aku baakuheereza. Then mwena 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 abaatuheereza obuhabuzi bwanyu nimbasiima munonga ahabw'okuba naitwe turi abaana b'abaishiki. Still nitukyenda okusindikirizibwa munonga. Naanye ezi eshaaha ahi ndi, ndi ahabw'obuhabuzi bw'abazaire bangye. Nkaanye, nyowe maama n'omushomesakazi wa purayimare. Ahi nkuraba nooraba agira ngu busha ogu we akaba ki? Ngu tokamushanga ashutamire nk'aha na n'aha. Ngu busha iwe abashomesa b'abakazi baakweba. Kwonka tikyo ekyo, naaba naakora ekintu ekihikire. Omuntu yaaba naagamba nk'ekyo, iwe omureebe otagira otamujuma, otagira eki waamukora kyona. Kwonka iwe omu mutima kitware ngu baagamba ekihikire kandi omu buryo buri bwe, ogwo omuntu naaba naakusiima kandi naaba naakureebamu eky'omugasho. Waaraba akagira ngu reeba waawundi yaarabaho, nibaba nibareeba ngu oinemu value, tihaine n'arikuza kukwirukaho. Tihaine arikuza kukwirukaho ngu reeba muhara wa nanga because nibamanya otuura ori determined, otuura oine omuhanda ogu gumwe tihaine ahandi ahu orikuza kutoora. Hati nikyo naaba ninkugira waashanga nibagamba ebigambo nk'ebyo ngu ogu nyina naatari na nyoko kwonka kugira ngu nyoko akakukuza naakugambira ekigambo ky'okugira yetantare eki, jwara gye, gamba ebigambo ebiri byo, oyetantare akagambo ka eryo, okugambira ebyo, okushekyera ebyo, Okushutamira ebyo, mbwenu kare oyetantare akagambo k'ebyo. Hati eki ebintu nk'ebyo waakura nyoko naabikugambira, na shwenkazi yaawe naabikugambira, abanyabuzaare bo naakubigambira n'omu community hoona ahi waaza bakakikugambira, nooshanga waakura ori omuntu w'omutaano kandi okura ohika aha rurengo rw'ahaiguru. Kandi ekindi. Ninsiima Gloria kuruga Kanyanshande, webare munonga obuhabuzi obu watuheereza twaba tukuhurikiize bambe, webare kutuhabura itwe nk'abaana b'abaishiki oku tushemereire kuba nitutwaza, twakusiima munonga, guma ohurikiize, abahurikize abandi nimbendeza okusiiba kurungi n'okuraara kurungi. Nindamutsya headteacher waitu. Mirembe Harriet, our sweet mama. Tokabura. Ndamusya chaplain waitu Father Lawrence Mwesigye, Father Serian, ndamusya boona boona abari okwe, ndamusya na tatenkazi wangye nibamweta Natwijuka Grace ari aha ahari Rutoto, akaruga owaitu yoona Mitooma, nindamusya na Emmanuel kuruga Kimuri okwe Rutookye ninkuramusya na n'aba Rutookye aha siteegi mwena ba Michael ba Niwamanya mwena naabaramusya. Okay. Ka mbendeze okuraara gye. Bakuhurikirize. Ah, Nyakato. Ekigambo kyawe. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu mbwenu ndikuhendera nanyenda kushaba abaishiki mwe- abaishiki twena Tugiremu okutiina Ruhanga kubanga omwana w'omwishiki oinemu akantu k'obwa Ruhanga na n'omuntu n'obu okuba nootambura omu muhanda naareeba ngu eego oriya omwana n'omwana wa nanka kandi amukurize gye yaamukuriza omu diini erimu n'obu okuba ori omukristo ori omukaturiki ori omukristaayo ori omusiraamu n'okugiramu ekishushani ekyo ky'okwetwara gye omu bantu buri ou oraarabe bakuheereze ekitiinisa ngu omwana wa nanka harimu eky'omugasho. Kandi na n'omuzaire nkikumuhayiriza kugira ngu akushashure school fees ogire level ei wahikaho otakukoma aho atakubaasika kukuyamba. Akwitse omu za universities obe omuntu w'omugasho oshange nyensyakare obe president w'eihanga nk'erya Uganda nk'oku twine president owa Tanzania noshanga niiwe nkahati waaba president wa Uganda. Mbwenu nimbahayiriza mugiremu okutiina Ruhanga omu mitima yaanyu, kandi na waaza kukora ekintu, banza oyeshwijume omu mutima gwawe, n'omu mutima twinemu emitima ebiri, ogumwe nigukugambira kukora ekibi, kwonka hariyo ogwo omurungi ogurikugira ngu otakikora otazayo, otakakikora, kuratiirira ogwo gwenyine ogurikukugambira ekirungi, kora ekirungi kyonka, ebibi reka tubireke. Nasigara Nyakato Monica na niinyenda kuramutsya ba teachers bangye ba math mwena ahi muri, teacher Justus and teacher Nastorio. Nanindamutsya maama wangye omurungi munonga Nalongo Kisembo Cephas omuri Kyakahunda. Nindamutsya sister wangye Nyangoma Gillian kandi nindamutsya na banywani bangye mwena ahi muri class councillor senior 5 Immaculate na incoming speaker Winnie nakuramutsya. Okay, webare munonga. Wamukora akaruuru aho ningira. Mm. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Nyowe ekigambo kyangye ky'aha muheru eki nyiniire abaishiki bagyenzi bangye, ningira nti twege okukora munonga. Waaba ori omwishiki, n'obu waakuba oboneire obushusha ki mbwenu orikutonya nk'amate, kwonka bambe otakumanya mirimo, ngaaha bambe oburungi bwawe nibwaba butaine ki buraakuyambe. N'obu waakuba oshomire oza PhD byakatooriize nkahi, kwonka otakumanya kuhaata Ninga orikuhaatira omu giravuzi kandi tiimwe baine enono nungi, reero orikugira oti ai bambe nyowe enono zangye ngaaha, ngaaha, ngaaha bambe tiyo emitwarize. Ba maama beitu hati nyowe nka maama wangye n'omushomesa wa purayimare, Buzenga heedi tica Jane Twineomuhangi. Nooreeba n'omukazi waaki ashomire. Kwonka okushoma kweye tikuramumanyiise kugira ngu taraabaase kutuzaara akatworora, akatuteekamu engyesho z'okugira ngu tutiine Ruhanga. N'obu waakureeba abu nkuzire nabo boona nibakugira, iwe wahikaho aho aha parliament nibaza kukugira ngu omwana okuriire owa Deo, ngu haa ngu ogwo omukazi ogwe ngu n'ekyoma. Kwonka itwe abaishiki nituba nitureeba ngu yaatunyiga. Kwonka waaza kuhika okakura nainga waareeba ondiijo omwishiki mugyenzi waawe oku arikuba naatwara, za nooreeba ngu iwe oineho entaaniso ahariwe. Ahabw'okuba nyowe toranshange njwaire akasikaati karikukoma hanuuya ahaifo y'akabina, ngaaha bambi. Toranshange njwaire omukundisho ahabw'okuba niimanya ndi muhara wa Deo, mbwenu ndi muhara wa Tica Jane, so niimanya nti Hoona shi omwenda gu naakujwara ngaaha tigukuhaisa abazaire bangye ekitiinisa? So, manya nti kandi omuntu akuriire omu ka ya Deo ashemereire kuba naakora ki? Naamanya kuhaata, naamanya kukura. Kugira baro nawe orikuza kukutwara agira ati, Ha, ati mbwenu imwe, ati nyowe mbwenu nkafuna, ati Mukama mbwenu niimushaba ki? So abaishiki tureke kugaya emirimo, twiheho okujooga abazaire baitu, n'obu araabe nooteekateeka naakunyigiriza, kwonka we naaba naakora nk'eki eki ashemereire kukora we nk'omuzaire. Kandi eky'aha muheru, ningira ngu twege okweheereza ekitiinisa, waaba nootambura reka kutambura nooshaatuuka, noogwa omu binyaatsi noogira oti, nga tambura gye nk'omwishiki w'ekitiinisa mbwenu bagire ngu ee. Kwonka kandi weeza muhara wa nanka aine entaaniso aha woriya. Iwe tokurengyera ei akutamburamu. Buzima naatambura nk'omwishiki akuriire omu ka, omu ka eyetegyereize. So nibyo ebyo, mbwenu nimpendera ndikugira nti nindamutsyaho maama wangye omurungi, mbwenu maama nookora omurimo gw'amaani, ninkukunda munonga Jane. Ekyo ninkimanya. Jane Twineomuhangi, headmistress Buzenga. Deo dadi wangye omurungi mbwenu ninkukunda kimwe mwebare kumpeera fiizi ba tica bangye tica Mugisha Apollo, tica Sylvia Niwamanya mwena nimbaramutsyaho mbwenu kandi nimbendeza okusiiba kurungi nteebirwe obwe na tica Yusuf mazima. Okay, katuze katuze owa ni Claire ni Elizabeth. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Nyowe ndikuhendera, nimpendera ndikuhabura abaana obutatiina abazaire baabo kandi n'abazaire abampurikiriize nimbehanangiriza kweyiriza haihi n'abaana baanyu ahakuba nooshanga omwana okamutwara aha ishomero yaamarayo etaamu yoona otagiireyo nangwa kumusuura. Nangwa haakiri girayo emirundi ebiri oze ow'omwana waawe omusuure. Oba obumwe noobaasa kumanya obu omwana wangye akasabuni aku naamuhaire akikaine, ebyetaagiso, ebitabo, obucumu ebi naamuhaire, ebi naamuhaire mbwenu akibiine nainga bikamuhwaho. Aho niho ah'okumanyira obu omwana waawe naakyetenga ebindi ebintu. Mbwenu nainga waayiriza haihi n'omwana waawe nainga waamworeka ngu noomukunda, omwana takabaasa na kukutiina. Noobaasa kumutwara aha ishomero abaase kufunayo ebizibu Osange maybe omuri aga ma mixed schools omwana aine ekizibu ky'abatsigazi abo kumuteganisa aha ishomero ninga abamwe ba teachers abamwe aha ishomero n'omu single schools barimu. Wakigamba. Oshanga abashomesa bari aha kuteganisa omwana waawe. Hati iwe omuzaire oteekateeka ngu omwana waawe obu ari aha ishomero ari safe Kumbe omwana waawe obumwe haine ebizibu ebi arikufeesinga akabireka omu mutima kwonka waamworeka ngu ori friendly nawe nainga waagira akaire okamutuuza okamworeka ngu mbwenu omwiniire akaire okamubuuza mwana wangye haine ebintu ebirikukuteganisa nkaiwe nk'omwana w'omwishiki omwana naabaasa kukugambira. Amakuru g'ekyo ngu omuzaire aine kunywana omwana we. Niyo pointi ei oriyo noogyezaho kumanyisa. Nywana omwana waawe oreebeke ngu yaaba munywani waawe kandi yaakushoboorora ebyama bye. Yaakora abantu ruga. Mbwenu nyowe ndikuhendera nindamusya incredible class senior 3 Maria Girls. Tinkabeebwa bambe na teacher wanyu class teacher Apollo Mugisha, nyenda kumanyisa ngu tukunda munonga munonga munonga. Kandi ndamusya na teacher Yusufu, teacher Justus, teacher Nastorio, teacher Edmond n'abandi boona, abateacher boona na non teaching staff Maria Girls mwena n'abaramusya. Okay, abo nti Kyamuhunga, noruga Kyamamara, noruga? Ninduga Kyamuhunga, aho Gongo Kyamuhunga. Mwe nindamusya mama wanje omurungi, nindamusya tata wanje, ndamusya na basisita banje abakureebeka ngu nanye nataho omutima bansasurira school fees, kandi nanye nashoma na nayinkire. Nimbasiima munonga kumpera school fees. Webale munonga. Katuze owakire. Nkuhendera, nanye nyenda kuhabura side y'abaziire. Titwe twenka abaziire beiyemu kugira kuremera nono za kare, bamanye nitwe twine omugasho, kandi batongyere batuhe amaani, bareke kutumaramu amaani, batuhe amaani nitwe turebe ngu kwenyine omuziire anyineho, reka ntekemu amaani nanye mwereke ekyakunshashura school fees nkitiiremu amaani, kandi niyo ninshoma niki ndigye. Kandi nitwe abishiki twemanye, tureke kwetwaza twaza kubi, twetwaze gye omu bantu, kandi twereke ekishushani kihango omu maisho ga community yitu eyitukuruga. Tureke kuba turi omu community, okiba noorabaho bagamba ati, "Konka muhara wa nanka ogu naayetwaza kubi," okibareeba niiwe bagarukamu kubi. Ekyo nikyereka ekishushani kibi. Nitwe twetwaze gye omu kyaro kitu, niiwe waanoora bagamba, "Eh, muhara wa nanka ogu niyetwaza gye," niiwe abakyaro bamanya ati, "Konka muhara nanka ogu niyetwaza gye." Namwagira ekizibu, tugambe toine eki oine nka school fees, bazaho bakagamba nka ba neighbor ati, "Muhara witu agizire eki n'eki, ati mutuyambe," nabo bakagira okuyamba abokuba engyero ey'okwetwaza ki aha kyaro. Webale munonga. Na ninfendera nindamusya mama wanje na tata wanje ari nitwe Stella Ndabwine na Akim Mugarura na batisha banje, the whole staff of Maria Girls abakutusomesa, na non teaching staff, na ba classmate banje senior fives. Okay, nigira ngu wabasa kuba nohurikiriza, kandi embeera nkweri netambura esyo, kandi ngu wotahirize. Kweri? Okay, eki yanagiza kuba namanyisa Kireya, yanamanyisa kugira ngu turuga abunyakare. Niko rero batarasomise, tikikwanisa ngu nobura kusomesa omwana wawe. Webale munonga. Eyenderana niyo kandi obaze kugira ngu tinakuhereza chance. Webale omutebeekanisa wa puroguramu. Mudakiika nk'emwe ninga ibiri. Oku naanagambire, twine kugira ebyokureebera, ekyokureeberaho, ahabwokuba nitureeba abakazi ninga abishiki abashomire bakarugamu abantu b'amaani munonga. Hati reeba ekyokureeberaho nka Catherine Bamugemereire, niwe muramuzi w'ebyamataka byona, niwe akubakurira. So nooteekateeka ngu yaarugaho nihakuza? Of course niiwe. So twine kushoma kugira ngu oriya yaarugireho nanye muze omu bigyere. Nimpendera nkuramusya tata wangye omukundwa Mucunguzi George, mama wangye omukunda munonga Kyomukama Grace Mary, class teacher wangye Mugisha Apollo, teaching staff boona, the incredible class and non-teaching staff, abateeki bafande mwena n'abakora. Nanaza kukigamba nti ono omuntu akubateekyera mwanga kumwakora kanabimba. Okay, ori arigana 1.3 Rubirizi FM, kandi mutayi wanje ayabahurikirize, mazima ekyo wanokora nikyamaani munonga munonga, kandi kiba kiri kirungi okureka ngu nogyenda omu maisho n'okuba notukurata arigana 1.3 nano twatandikira okwisa amagingo aga mpaha tinza kurenga hanuya. Izuka ngu burwa 6 okutandika saa 7 paka saa 9 nituba twine youth chat, tuba twinemu abantu batari bamwe na bamwe, kandi abebembezi ba nkyakare nk'obwingamba kuko kukyona bakigamba kugira ngu itwe nitwe nitwe bebembezi ba nkyakare, konka tinkamanya usanga obundi byagera. Reka tubase kuba ntuhendera na anthem ya y'abeegi ba Maria Girls, kandi tureke ngu tubasa kuba ntugenda omu maisho na okuhurikiriza. Mutege amatu, then tubase kuba ntuhendera. Amazina ningira ngu Mukyere Ramadhan, tinza kurenga aho hanuya. Maria Girls, Maria Girls, we are the Mwasinja mweba.